Ευλογητός ο Θεός ημών πάντοτε νυν και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Δεύτε προσκυνήσουμε και προσπέσουμε του Βασιλείου ημών Θεού. Δεύτε προσκυνήσουμε και προσπέσουμε Χριστό του Βασιλείου και ημών Θεού. Δεύτε προσκυνήσουμε και προσπέσουμε αυτό Χριστό του Βασιλείου και Θεού ημών. Ευλόγη η ψυχή μου των Κύριων, Κύριε ο Θεός μου, εμεγαλύνθη σφόδρα. Εξομολόγηση και μεγαλοπρέπεια να ενεδύσω αναβαλόμενο φω ω ημάτιον. Εκτείνων του ουρανών ω σιδέριν, ω στεγάζων εν είδαση τα υπερώα αυτού. Ότι θυ νέφη την επίβαση αυτού, ο περιπατών επιτερήγων ανέμων, ο ποιών του αγγέλου αυτού πνεύματα και του λειτουργού αυτού πυρό φλόγα. Ο θεμελίων την γίνει επί την ασφάλεια αυτή, ου κληθήσεται ει τον αιώνα του αιώνο. Άβυσος ως ημάτιον το περιβόλιον αυτού, επ' των ωραίων σύσσονται ύδατα. Από επιτιμήσεώς σου φεύσκονται από φωνής βροντής στο δηλιά σου συν. Αναβαίνουν συν όροι και κατεβαίνουν σε παιδεία εις των τόπων, όνεν θεμελίωσες αυτά. Όριον έθου όου παρελεύσονται, ουδέ επιστρέψω σε καλύψε την γη. Όξ αποστέλνουν πηγά συν φάραξην, αναμέσων των ωραίων διελεύσονται ύδατα. Ποτιούσι πάντα τα θηρία του αγρού προσδέξονται όναργοι εις δίψαν αυτών. Επ' αυτά τα πετεινά του ουρανού κατεσκηνώσει εκ μέσω του πετρών δώσου συμφωνήν. Ποτίζων όρια εκ των υπερώων αυτού, από καρπού των έργου σου κορταστήσεται η γη. Ο εξανατέλων χόρτων τη τίνεση και χλώεν του δουλειά των ανθρώπων. Του εξαγαγίν άρτων εκ τη γη και ίνος εφραίνει καρδίαν ανθρώπου. Του ηλαρίνε πρόσωπον ελαίο και άρτος καρδίαν ανθρώπου στηρίζει. Χορταστήσονται τα ξύλα του πεδίου, εκέντρη του λιβάνου, ας εφύτευσας. Εκεί στρουθιαίων ως εύσουση, του ηρωδίου η κατοικία ηγείται αυτών. Όρη τα υψηλά της ελάφης, πέτρα καταφυγή της ελαγωής. Επίεση σελήνινης καιρούς, ο ήλιος έγνω την δύση αυτού, έθου σκότος και αγένετο νίξ, εν αυτοί διελεύσονται πάντα τα θερία του θρημού. Σκύμνη οριόμενη του αρπάσει και ζητήσε παρά το Θεό βρόσιν αυτή. Ανέτειλεν ο ήλιο και συνήχθησαν και ει τα μάντρα αυτών κοιταστήσονται. Εξελεύσεται άνθρωπο επί των έργων αυτού και επί την εργασία αυτού έω εσπέρα. Όσοι μεγαλύνθη τα έργα σου, Κύριε, πάντα σοφία πίσα, επληρώθη η γη τη κτήσεώ σου. Αυτή η θάλασσα η μεγάλη και ευφρύχωρο, εκεί ερπετά ο νουκέστη αριθμό, ζώα μικρά με τα μεγάλων. Εκεί πλοία διαπορεύονται, δράκων ούτω ον έμπλασα εμπέζειν αυτή. Πάντα προ έπροσδοκώσει, δούνε την τροφήν αυτού ει εύκαιρον, δόντο σου αυτή συλλέξουσιν. Ανοίξαν τόσο την χείρα, τα σύμπαντα πληστήσονται Χριστότητο, αποστρέψονται στο πρόσωπο, ταρακτήσονται. Αντανελήσει το πνεύμα αυτών και κλείψουσι, και ει τον χούν αυτών επιστρέψουσι. Εξαποστελεί το πνεύμα σου και κτιστήσονται, και ανακαινιεί το πρόσωπο τη γη. Ήτο η δόξα κυρίου Ιησού αιώνα, εφρανθίσεται κύριο επί τη έργη αυτού. Ο επιβλέπων επί την γη και ποιόν αυτήν τρέμει, ο απτόμενο των ωραίων και καπνίζονται. Άσο του Κυρίου εν τη ζωή μου, ψαλώ το Θεό μου έως υπάρχω. Ιδυνθεί αυτό η διαλογή μου, εγώ δεν εμφρανθίσουμε επί το Κυρίο. Εκλείπει ένα αμαρτωλή από τη γη και άνομοι όσοι μη υπάρχουν αυτού, ευλόγη η ψυχή μου των Κύριων. Ο ήλιο έγνω την δύση αυτού έθου σκότω και γένε τον νύχ. Όσοι μεγαλύνθη τα έργα σου, Κύριε, πάντα σοφία πίσα. Δόξα πατρί και ιό και ιό πνεύματι και νυν και ή και στου αιώνα των αιώνων. Αμήν. Αλληλούι, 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 δόξα ο Θεό. Αλληλούι, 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 δόξα ο Θεό. Αλληλούια, αλληλούια, αλληλούια. Δόξα σοι ο Θεός, η ελπίσιμον Κύριε, δόξα σοι. Ελληνή του Κυρίου δεηθώμεν. Κύριε λαϊσό. Υπέρ της άνωθεν ειρήνης και της σωτηρίας των ψυχών ημών του Κυρίου δεηθώμεν. Κύριε λαϊσό. Υπέρ της ειρήνης του σύμποντος κόσμευς, τα θείας των Αγίων του Θείου Εκκλησιών και της των πάντων ενώσεως του Κυρίου δεηθώμεν. Κύριε λαϊσό. For this holy house and for those who entered with faith, reverence, and the fear of God, let us pray to the Lord. For our Archbishop Alexios, the honorable presbyters, the deacons in Christ, and all the clergy and the laity, let us pray to the Lord. For the president of our country, all civil authorities, and for our armed forces everywhere, let us pray to the Lord. For the holy and great Church of Christ, this holy metropolis, this parish and city, and every city and country, and for the faithful who live in them, let us pray to the Lord. For temperate weather and abundance of the fruits of the earth, and for peaceful times, let us pray to the Lord. For
travelers by land, sea, and air, for the sick, the suffering, the captives, and for their salvation, let us pray to the Lord. For our deliverance from all tribulation, wrath, danger, and necessity, let us pray to the Lord. Help us, save us, have mercy upon us, and protect us, O God, by your grace. Commemorating our most holy, pure, blessed, and glorious Lady, the Theotokos and ever Virgin Mary, with all the saints, let us commend ourselves and one another and our whole life to Christ our God. Ότι πρέπει πάσα δόξα τιμή και προσκύνησης το Πατρί και το Υιό και το Αγίο Πνεύμα την ειν και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Κύριε, εκέκραξα προσε εις ακούσον μου, εις ακούσον μου, Κύριε, Κύριε, εκέκραξα προσε εις ακούσον μου, προσιές τη φωνή της Δεϊσεώς μου, εν το κεκραγένε με προσε, εις ακούσον μου, Κύριε. Κατευθυνθήτω η προσευχή μου ως θυμίαμα ενώπιον σου, έπαρσις το χειρόν μου, θυσία εσπερινή, εις άκουσον μου, Κύριε. Ξάγαγε εκ φυλακής την ψυχήν μου, το εξομολογήσαστε το όνομα Σου, η θέλων δάκρυσιν εξαλείψε το όνεμον τεσμάτων, Κύριε, το χειρογραφών και το υπόλοιπον της ζωής μου, μία μετανία σε βάρες της εσύ, αλλού εκδόσω απατάμε και πολεμή την ψυχή μου, Κύριε, πριν εις τέλος απ' όλο με σώσον με. Μετά υπομένως η δικαιία σου ανταποδώσμη, τη σχημαζόμενος και προστρέχων, το λιμένι του το οδεία σώζεται, ητής οδυνόμενος και προσπίπτων, το ιτρίο τούτο θεραπεύεται, δημιουργέτων απάντων και ιατρέτων οσούντων, Κύριε, πριν εις τέλος απόλωμε, σώσον με. Out of the depths I have cried to you, O Lord, hear my voice. Savior, wash me with my tears, for I have been soiled by many sins. Therefore I fall prostrate before you and implore, I have sinned, have mercy on me, O God. Γεννηθήτωτα ούτε σου προστρέχοντα εις τη φωνή της Δεϊσεώς μου, πρόβατον ημί της λογικής σου πείμνης, προσέ καταφεύγω των ποιμένα των καλών, ζήτησό με τον πλανηθέντα ο Θεός και ελεησόν με. Εάν ανομίες παρατηρήσεις, Κύριε, Κύριε, της υποστήσετε ότι παρασύ ο ηλασμός εστί,
αιωτίας την σάρκα, ταπεινώσε πάντε σπουδάσομεν το θείον υπερχόμενη στάδιον τη αμμονιστίας και ευχές και δάκρυση Κύριον των σώζοντα ημάς εξυπήσομεν και λύθην της κακίας παντελή πείσομεν βόμεν ημάρτωμεν σοι σώσον ως πάλεν Νινεβίτας Χριστέ βασίλευ και κοινων ους ημάς ουρανίου βασιλείας ποιήσον ευσπλάχνε. Έλε και το όνοματό σου υπέμενα σε Κύριε, υπέμενε η ψυχή μου εις τον λόγο σου. Ήλπισεν η ψυχή μου επί των Κύριων, εμ' αυτόν απελπίσον ενώ τα έργα μου, Κύριε, τα πάσης τιμωρίας επαξία, ιδούγαν παραβλέψας τα σεπτά σου σώτερε δάλματα, ασώτος μου το βίον εινά γλώσσα. Διό καθηκετεύω μετανοίας όβρις με καθαράς νηστεία και θεΐση ως μόνος ελεήμων εκλαμπρίνων και μη θελήξεις με ευεργέτα των απάντων και υπερά from the morning watch until night, from the morning watch until night, let Israel hope in the Lord. Let us cheerfully begin the season of Lent and undergo the spiritual struggles. Let us purify and cleanse our souls and bodies. As we fast from foods, let us also abstain from giving to any of the passions, and instead delight in the virtues of the Spirit. May we preserve in them with love, and then be counted worthy to see the solemn passion of Christ our God, and to celebrate Holy Pascha with spiritual joy. Ότι παρά το Κύριο το έλεος και πολύ παρά αυτό λύτρωσης, και αυτός λυτρώσεται τον Ισραήλ εκ πασών των ανομιών αυτού, και εν βίω περίδοξος και μάρτης ημέγιστος, αθλητά ησύχη εγνωριζόμενος, τες ουρανίες δυνάμεση, συνών παμακάριστε των όλων βασιλεί, μεταδόξης παρίστασε, όθεν πίστη σου τους γενναίους αγώνας εφήμουμεν και τη μνήμην εκτελούμεν των ευεργέτην δοξάζοντες. Μανείτε τον Κύριον πάντα τα έθνη, επενέσαντε αυτόν πάντες οι λαοί, βασίλοι των δυνάμεων, στρατευθείς διαπίστεως, άθλητα ησύχιε δόγμα Θεών, παρανομούντων ακύρωσας, βασίλεων ένδοξε και προήλθου του θανήν,
δια πόθο των εν Θεών, όθεν άπασαν, εις επτή εκκλησίαν εορτάζειν, την παρνέωρτο σου μνήμην, και θυμηθείας ανάπλεον. For his mercy rules over us, and the truth of the Lord endures forever. You were thrown in the river stream, O all blessed Hesychius, and you drowned the dragon and enemy therein. O holy martyr, your righteous soul ascended into the heights of the heavens to receive laurel crowns for your victory and to stand beside Christ, the object of your utmost desire. Fellow citizen of angels and firm foundation of true belief. Δόξα Πατρί και Υιώ και Αγίω Πνεύματι, και νυν και αΐ και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Η Θεόν των αχωρητών, εν γαστρίσου χωρίσασαν, φιλανθρώπος άνθρωπον χρηματίσαντα, και το ημέτερον πείραμα, εξού προσλαβόμενον, και Θεός άντας αφός, μη παρήδεις με πάναγνε, νυν θλιβόμενον αληκτήρισον τάχη, και παντής δυσμενίας τε και βλάβης του πονηρού ελευθέρωσον. Σοφία, ορθή, φως ηλαρών, Αγίας δόξης, αθάνατου Πατρός, this is
ζωήνω δίδος. Ζει ο κόσμος σε προκειμένων νάν μία πόν στρέμ αψί. Ο Θεός αντιλαβητό μου μία από στρέψεις το πρώτο so po on so a po tu Oh.
Ζητήσετε τον Θεόν και ζήσετε η ψυχή μου. Oh.
την ψυχή soul and with all our mind, let us say, Lord Almighty, God of our fathers, we pray to hear us and have mercy. Have mercy on us, O God, according to your great mercy, we pray to hear us and have mercy. Again we pray for pious and orthodox Christians. Again we pray for our Archbishop Alexios. Again we pray for our brothers, the priests, higher monks, higher deacons and monastics, and all of our brothers and sisters in Christ. Again we pray for mercy, life, peace, health, salvation, visitation, forgiveness, and remission of sins of the servants of God, of all pious and orthodox Christians, of those who dwell in or in this city, the members, council members, benefactors of this holy church. Again we pray for the blessed and ever memorable founders and builders of this holy church, and for all of our fathers, mothers, brothers and sisters gone to their rest before us, and the Orthodox here and everywhere who piously lie asleep. Again we pray for those who are fruitful and do good works in this holy and all venerable temple, for those who serve and those who sing, and for all the people here present who await your great and rich mercy. For you, our merciful God, who loves mankind, and to you we send up glory, to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit, now and forever, to the ages of ages. Amen. O Lord, keep us this evening without sin. Blessed are you, O Lord, God of our fathers, and praised and glorified is your name to the ages. Amen. O Lord, let your mercy be upon us, for we have set our hope in you. Blessed are you, O Lord, teach me your commandments. Blessed are you, Master, grant me understanding of your commandments. Blessed are you, Holy One, enlighten me with your commandments. Lord, your mercy is forever. Do not despise the works of your hands. To you is due praise, to you is due song, to you is due glory, to the Father, and the Son, and the Holy Spirit, now and forever, into the ages of ages. Amen. Let us complete our evening prayer to the Lord. Help us, save us, have mercy on us, and protect us, O God, by your grace, that the whole evening may be perfect, holy, peaceful, and sinless. Let us ask the Lord for an angel of peace, a faithful guide, a guardian of our souls and bodies. Let us ask the Lord for forgiveness and remission of our sins and transgressions. Let us ask the Lord, this, O Lord, for that which is good and beneficial to our souls and for peace in the world. Let us ask the Lord, this, O Lord, to complete the remaining time of our lives in peace and repentance. Let us ask the Lord, this, O Lord, for a Christian end to our lives, painless, unashamed, peaceful, and for a good defense before the awesome judgment seat of Christ. Let us ask, grant this, O Lord, commemorating our most holy, pure, blessed, and glorious Lady, the Theotokos and ever Virgin Mary, with all the saints, let us commend ourselves and one another and our whole life to Christ our God. To you, O Lord. For you are a good God who loves mankind, and to you we send up glory, to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit, now and forever, to the ages of ages. Amen. Irene, posse, peace be with you all. Let us bow our heads to the Lord. To you, O Lord. Lord our God, who bowed the heavens, who came down for the salvation of the human race, look upon your servants and upon your inheritance. For your servants have bowed their heads and bent their necks to you, the fearsome judge who loves mankind.
They do not expect help from men, but await your mercy and look for your salvation. Protect them at all times, during both the approaching evening and the coming night, from every enemy, from every opposing work of the devil, and from vain thoughts and evil memories. Το κράτος της βασιλείας σου ευλογημένον και δοξασμένον του Πατρός και του Υιού και του Αγίου Πνεύματος νυν και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Oh.
πάνταντιμ ἡμ ἡσω ὁμε ἐν τῷ Κυρίῳ καὶ σωτήμ ἡρος ἡμῶν ἰησοῦ I lift my eyes to you who dwell in heaven. Behold, as the eyes of servants look to the hands of their masters, as the eyes of the maidservant look to the hands of her mistress, so our eyes look to the Lord our God until he shall have compassion on us. Your grace has shone forth, O Lord, the illumination of our souls has shone forth. Behold, this is the acceptable season. Behold, this is the season of repentance. Let us put away the works of darkness and put on the armor of light so that we may navigate the immense ocean of land and arrive at the third day resurrection of our Lord and Savior Jesus Christ, the Savior of our souls. Ελέησον ημάς, Κύριε, ελέησον ημάς, ότι επί πολύ επλήθημεν εξ ουδενώσεως, επί πλοίον επλήστη η ψυχή ημών, το όνειδος της ευθυνούση και εξ ουδένωσης της υπερηφάνης, ο ενδοξαζόμενος εν τες μνήες των Αγίων σου Χριστέ ο Θεός, υπ' αυτόν δυσοπούμενος κατάπεμψον ημίν το μέγα έλεος. Δόξα δόξα Πατρί και Υιό και Αγίω Πνεύματι και νυν και αΐ και εις τους αιώνας των αιώνων αμήν. Τον αγγέλων ετάξεσε Θεόμητορ δοξάζουσι τον Θεόν γαρπάναγνε απεκίσας το Συμπατρί και το Πνεύματι αΐσιν υπάρχοντα και αγγέλων στρατιές εκμειών τους βουλήματι υποστήσαντα όνει και τεύε σώσε και φωτίσε τας ψυχάς των Ορθοδόξων σε ανημενούντων Παναχραντέ. Lord, now
now let your servant depart in peace according to your word, for my eyes have seen your salvation, which you prepared in the presence of all peoples, a light for the revelation of the Gentiles and the glory of your people Israel. Amen. Άγιος ο Θεός, Άγιος ο Κυρίος, Άγιος ο Θάνατος ελέησον μας. Holy God, Holy Mighty, Holy Immortal, have mercy on us. Άγιος ο Θεός, Άγιος ο Κυρίος, Άγιος ο Θάνατος ελέησον μας. Glory to the Father, and the Son, and the Holy Spirit, both now and ever, to the ages of ages. Amen. Παναγία Τριάς, ελέησον ημάς, Κύριε ελάσσι σε μαρτίες ημών, Δέσποτα συγχώρησον τας ανομίες ημίν, Άγιε επίσκεψε και ίαση τας ασθενίες ημών, Ένικεν τον ματώ σου, Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον. Glory to the Father, and the Son, and the Holy Spirit, both now and ever, to the ages of ages. Amen. Πάτερ ημών, ο εν της ουρανής, αγιαστήτω το όνομά σου, ελθέτω η βασιλεία σου, γεννηθήτω το θέλημά σου, ως εν ουρανών και επί της γης, των άρτων ημών των επιούσιων, δώσ' ημίν σήμερον και άφεσ' ημίν τα οφλήματα ημών, ως και εμείς αφίεμεν τις οφειλέτες ημών, και μη συνέγγις ημάς εις πειρασμόν, αλλά ρίσε ημάς από του πονηρού. Our Father, who art in heaven, hallowed be thy name. Thy kingdom come, thy will be done, on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. And lead us not into temptation, but deliver us from evil. Του Πατρός και του Υιού και του Αγίου Πνεύματος νυν και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Θεότοι και παρθένε, χαίρε και χάρη το μένει Μαρία, ο Κύριος μετά σου ευλογημένη σοι εν γυναίξη και ευλογημένη ο καρπός της κοιλίας σου, ότι σωτήρα έτεκες των ψυχών ημών. Βαπτίστα του Χριστού πάντων ημών μνηστητή ειν αριστόμεν των ανομιών ημών σιγάρε δόθη χάρις πρεσβεύειν υπέρ ημών. Δόξα Πατρί και Υιώ και Αγίω Πνεύματι. Αγγλικά. Glory to the Father and to the Son and to the Holy Spirit. Entreat earnestly for us, O holy apostles and all saints, that we be delivered from peril and affliction. For you are fervent advocates before the Savior. Και νυν και αεί και στους αιώνας των αιώνων, αμήν. Υπό τις ίνες φλαχνίαν καταφεύγουμε, Θεοτό, και τα σημών εκκλησίας μη παρήδης εν περιστάσει, αλλά κινδύνω λύτρωσε ημάς, μόνη αγνή, μόνη ευλογημένη.
now and ever into the ages of ages. Amen. Beneath your tender compassion, we take refuge, O Theotokos. Despise not our supplication in distress, but deliver us from all peril. You alone are pure, you alone are blessed. Blessed is he who is Christ our God, always, now, and forever, to the ages of ages. Amen. Επουράνιε βασιλεύ τους πιστούς άρχοντας ημών, στερέωσον την πίστην, στήριξον τα έθνη πράφνων, το κόσμον ειρήνευσον, την Αγίαν Εκκλησίαν, ταύτην καλώς διαφύλαξον, του προπροελθόντας πατέρας και αδελφούς ημών, εν σκηνές δικαίων τάξων και ημάς εν μετανία και εξομολόγηση παράλευε ως αγαθός και φιλάνθρωπος. O Heavenly King, uphold our rulers, strengthen the faith, calm the nations, give peace to the world, protect this holy church, grant our departed fathers and brethren that they may dwell with the righteous and accept us in repentance and confession. For you are good and love mankind. Amen. As we prepare now to do our matanias, as is the way we close each service during Lent, I invite you, if you want to do your matanias, to go into the aisles where there's more room for your matanias. Lord and Master of my life, take away from me laziness, idle curiosity, lust for power, and vain talk. But grant me the spirit of moderation, humility, patience, and love. Yes, Lord and King, grant me to see my own faults, not to judge my brothers and sisters, for you are blessed forever into the ages of ages. Glory to your God, our hope, glory to you. May Christ, our true God, through the intercession of his pure and holy Mother, the power of the precious and life-giving cross, the protection and bodiless powers of heaven, supplication of glorious prophet and foreigner John the Baptist, the holy and glorious praiseworthy apostles, the holy and glorious triumphant and martyrs of our fathers among the saints, great higher ecumenical teachers, the holy venerable God bearing fathers and mothers who have excelled in asceticism, the holy and righteous ancestors of God Joachim and Anna, our father among the saints, Nicholas, Bishop of Myra and Lycia, the protector of this church and city and of all the saints, have mercy on us and save us, his good, loving, and merciful God. Διευχών των Αγίων Πατέρων ημών, Κύριε Ιησού Χριστέ ο Θεός, ελέησον και σώσον ημάς. Please be seated for a moment. As I mentioned this morning, we are called by the church to live a life of forgiveness. As the word I mentioned this morning, synkoro, to put ourselves in the same place, in the same position as our brothers and sisters, to share that common space of life. My brothers and sisters, the world has many temptations and is filled with struggles, but our church gives us strength. And you could say strength in numbers, because we have the church, not the church building, but the people of God, the Ecclesia. And we are called to help each other in our struggles.
We are called to lift each other up when we fall. As St. Paul reminds us, when one suffers, we all suffer. When one is honored, we all rejoice. This is what it means to put ourselves into the place of the other. This is what it means to love as God invites us to love. This is our great Lenten journey ahead of us. The world mocks us. It laughs openly at our way of life. We are called old-fashioned. We are called passé. People try to convince us to get with the times and become modern. But the truth of Christ is never ending. We are the most modern church while remaining ancient, because we have the way of life that has proven for 2,000 years to heal us. We have the way of life that is the weapon against temptation and struggle. And so tonight, as we begin our great Lenten journey this year, as we begin our fasting, our increased prayer, our increased reading of the Holy Scriptures, taking care of those around us, we begin in this very simple and basic moment of forgiveness. Because it doesn't matter what anyone has ever done to us. It's not worth it to take it with us. It doesn't help to carry the baggage of resentment and anger. It consumes us in our society. We demand justice. We demand revenge. My brothers and sisters, that's up to God. Ours is only to let it go and to forgive and to love and to hold each other up. I know that I'm not the easiest priest to get along with. I am definitely set in my ways. And I ask for your forgiveness. If I've said anything to hurt you, if I have ignored you, if I have missed a phone call, if I have left you in need, please forgive me. And pray for me that together we will find the Lord and that we will rejoice together in heaven someday, knowing that this life prepared us for His kingdom. Misericordite, may God have mercy on me, a sinner. I'm going to invite everyone now to come forward, beginning with Father Theofani. As we've done in the past, we're going to start on this side of the church, so everyone will come to this side of the church, and one by one, you're going to come by, and you're going to forgive and to ask for forgiveness from every single person in the church. Beginning with me, I have asked for your forgiveness, and now we'll start with Father Theofani, and the altar boys and the chanters, and everyone to come through. And when we are finished, we will say the final blessing. And then the men's fellowship, the Philadelphia Men's Fellowship, has offered us a Lenten reception coffee hour this evening to go and maybe even
exchange a few Lenten recipes if we're still wondering what we're going to cook this week, as our refrigerators have now emptied out after Signopemdi and after Tirofago and Apocryas. Our refrigerators are empty, so now we need some fresh ideas for some recipes. Elate. For those of you who have never done this before, the dialogue is very simple. You say, "Forgive me," and the response is, "May the Lord forgive us both."